Angkang de aday ng jupos ako, wari cepat bilang. Ramo-ramo tabang malayang, malayang-layang perkoto tanga. Indah carano alang kapalang, latibo di tengah-tengah, tibo di lingkuang urang nambasamo. Burung sinura, burung sinuri, manari-nari dia te pamatang. Siria nyogala, pinang nyomanari, mancalia carano. Tanamlah siria, tambu ulang. Tanam karako di halaman. Japialah siria, kato lah pinang. Ambiaklah rokok kapamayan tangan. Tarantang tadi di bawah ganjang, ambiak pengabek singkit. Iko dirantang namuannya panjang, iko nak dipuntananya sikit. Putia kape dape didi, putia hati bakadal, setiap tambah dari kami.